أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Sininna tomatoa malebbiki, salessureng malebbiki, jamaah subuh yang insya Allah pada lolongengngi pammasena Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah, senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah, nasabari dinappettu iyaro pabbere pappenyamenna Puang Allahu Ta'ala lao ridi, sehingga pada engkaki cenningengngi atitta untuk hadere ri laleng bola malebbina Puang Allahu Ta'ala. Salah satu nikmat terbesar yang kita rasakan, iyanaritu nawereng mopi Puang Allahu Ta'ala berupa umur yang senantiasa menurut bilangan kita tattambai, tetapi hakikinna ri sesena Puang Allahu Ta'ala, umur manusia itu senantiasa berkurang. Pada saat sekarang ini, tidak terasa kita masuk dalam nuansa tahun baru Islam, ya, tahun baru Hijriah. Iyanaritu yattamaki uleng pertamana ulenna sellengnge, uleng Muharram. Ya. Mancaji agguru ri seseta, ketika umur senantiasa bertambah ruh menurut bilangatta, maka banyak pelajaran yang bisa diambil atau banyak amalan yang bisa kita lakukan. Dengan memperhatikan salah seddinna aya'na Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Suratul Hasyr, ketika kita senantiasa diperingatkan, "Ya ayyuhalladzina amanuttaqullah," e sininna to mateppe'e, pada ateppe'ki, e tauki lao ri Puang Allahu Ta'ala. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Ya. Pada taro itu mattangnga madeceng, mappikkiri aga kira-kira napassadiangengngi alena untuk baja. Sejauh mana kira-kira persiapan kita untuk menghadapi perjalanan selanjutnya, iyanaritu akhiratna Puang Allahu Ta'ala. Ya. Kemudian diulang lagi, "Wattaqullah," pada itauki ri Puang Allahu Ta'ala, "Innallaha khabirum bima ta'malun," nasaba iyatu Puang Allahu Ta'ala pada naisseng agi-aginna ripogau. Nah, dari ayat ini kita bisa melakukan semacam ibadah. Itamba-tambai iyaro ibadata nasaba umurutta senantiasa bertambah. Kira-kira tattamba matogaro amalatta ri lalenna iye taungnge umpamana. Labe sitaung yolo 1443, engka siki tamaki iye taungnge. Narekko pappasenna pangulutta Umar ibnu Khattab, tuli narampe makkeda, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Rekeng-rekeng memenni aleta. Faressa-faressa madeceng memenni aleta sebelum pole iyaro papparessana Puang Allahu Ta'ala yang sesungguhnya. Pada riparessa maneng tu naseng rupa tauwe matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, degaga aleppekenna. Ya. Kita mengambil selanjutnya contoh. Iyaro padangkangnge, narekko akhir tahun diadakan yang namanya tutup buku. Irekengngi saga pengeluaran, irekengngi kira-kira engka mogaro sarona. Nah, dihitung semua. Narekko purani ro nahitung, ya, mengambil kesimpulan. Narekko megangngi ruginna, tentu makkeda aja naipatterui ye balu-balu e. Ataukah minimal tokko pommi bawang. Ya, pada sarona nennia, ya, pengeluaranna mungkin akan berpikir beralih ke usaha yang lain. To sappasi usaha lain, jama-jamang lain. Pak degaga manaisar. Nah, jadi narekko melo ipatterui tentu yang mendapatkan laba yang banyak, saro maega. Maka makkotoro selaku rupa tau, selaku to mateppe naseng Puang Allahu Ta'ala, tuli mappikkiri. Ya, magamo ibadaku tenriolo, taung laolo. Ya. De toga namaladde maroso. Atauka, ya, konstan makkomiro degaga peningkatan. Nah, biasa, ya, tuli lomo umpamana majjuma, tapi nasaba mega godaan, ya, namo jumana marajing to. Ya, engkomo ko tengngana galunna, engkomo ko tengngana tapparengnge, nangkelingamo bangnge, tapi nasaba maroso iyaro keimanangnge tauwe lao ri Puang Allahu Ta'ala sehingga degaga peningkatan lalenna ibadah. Maka yang beruntung di sini tentu orang-orang yang senantiasa meningkat amalanna. Ya. Imam Al-Ghazali mengatakan, "Man kana yaumuhu syarran min amsihi." Kalau ada orang yang hari ini lebih jelek dibandingkan hari-hari sebelumnya. Ya. Ataukah di dalam tahun ini lebih majapiha dibandingkan tenriolo, taung, ya, laloi, ya, yang seperti ini, ya, fahuwa mal'un, naseng Imam Al-Ghazali, tau ritanro-tanro ri Puang Allahu Ta'ala. Ya, sedangkan naha, man kana yaumuhu, ya, yang hari ini misla amsihi, sama saja. Ya, pada-padamo iya essoe sibawa wenni. Pada-padamo iye taungnge sibawa taung mappura laloi, degaga peningkatan, tuli makkututtu moro. Nah, Imam Al-Ghazali mengatakan, sesungguhnya yang seperti itu adalah orang-orang yang merugi. Rugi, ya, de manaha natamba-tambai amalakna. Maka tentu yang paling beruntung adalah man kana yaumuhu khairan min amsihi, yang hari ini lebih baik dari kemarin, tahun ini lebih baik daripada tahun-tahun yang lalu. Itulah yang paling beruntung ri sesena Puang Allahu Ta'ala, saro ko rino, laba toi masuk ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Jadi mudah-mudahan nuansa pergantian tahun baru ini menjadikan pribadi kita senantiasa meningkat ibadahna lao ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala, karena umur kita Allah pinjamkan itu hakikatnya senantiasa berkurang ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Kemudian pertanyaan selanjutnya, kita kembali kepada sejarah. Kira-kira agaro passabareng, ya, sehingga penanggalan daripada bulan Hijriah ini dimulai dengan Muharram. Ya. Magi dipammulai nasaba uleng Muharram, yarega uleng seddinna. Ya, padahal ada yang namanya Rabiul Awal. Ya. Ataukah yang lain? Ya. Ternyata menurut sejarah, ya, penanggalan umat Islam itu nanti dimulai pada masa pemerintahan Umar bin Khattab. Nah, sehingga selalu muncul di soal ujian anak kelas 9 itu, ya, apa warisan terbesar Umar bagi umat Islam sampai sekarang ini? Maka jawabannya adalah kalender Islam atau penanggalan Hijriah. Nah, ternyata wettunna Pangulutta Umar bin Khattab pada saat itu tidak serta-merta makkeda, "Iya mapparenta, iya tentukan." Nah, ya. Iya mapparenta makkeda, "Iye, ipammulai ulenna sellengeng." Tidak seperti itu. Tetapi memanggil sahabat, ya, nolli sahabat e untuk rapat terlebih dahulu. Ya. Jadi musyawarah wettuero. Ya. Magi naolli sahabat e musyawarah? Karena terlebih dahulu pada saat itu, wettunna mapparenta Pangulutta Umar, engka sure tama pole ri sahabat e ditella Abu Musa Al-Asy'ari. Ya, salah satu sahabat terdekatnya Nabi. Nah, diberikan tempat oleh sahabat Umar di tempat lain untuk menjadi, ya, semacam, ya, khalifah atau pemimpin pada saat itu. Makkiring surat lao ri Pangulutta Umar. Nah, setelah dibaca suratnya, ternyata tidak ada di situ, bahkan titiknya tidak ada, waktunya tidak ada. Degaga tanggala ko surat. Maka okkoni mala kesimpulan Umar makkeda, "Parellu iyaro surat e tamae engka inventarisna. Ada surat masuk, ada surat keluar, engka wettunna maga ipessui, maga tama iyaro surat e." Maka yolli sahabat e rapat. Dalam rapat tersebut, ya, beberapa usulan yang masuk. Nah, ada sahabat mengatakan, "Bagaimana kalau bulan pertama dari penanggalan Hijriah itu berdasarkan wettu rilantikna Nabitta mencaji suro?" Ya. Maga naseng. Narekko iyaro wettu ilantikna Nabitta mencaji suro, okkoni koro mappammula menghitung tahunna sellengengnge. Kemudian secara pribadi Umar juga memberikan usulan. Makkeda, maga narekko penanggalan Islam bulan pertama berdasarkan tahun kelahiran Rasulullah, iyanaritu Rabiul Awal. Diusulkan seperti itu oleh Umar, namun belum diterima. Nah, ketika ditanya Pangulutta Ali, ya, makkedai Pangulutta Ali, ya, bagaimana kalau penanggalan Islam dimulai berdasarkan allekke dapurenna Nabitta pole Mekka lao ri Madinah, iyanaritu hijrana Nabitta? Nah, maka serentak sahabat yang hadir pada saat itu menyetujui, termasuk Pangulutta Umar, makkeda, "Iyanatu, ya, itu lebih baik kita jadikan sebagai patokan." Ya. Kemudian menjadikan Muharram sebagai bulan pertama. Ternyata di situlah alasannya. Iyaro Nabitta pale sebelum hijrah tuli narampe-rampe memang makkeda meloki tu matu, ya, iadakan hijrah. Ya, saya berniat dengan beberapa sahabat untuk meninggalkan kota ini. Maderri memang napalettukang lao ri sahabat. Nah, ternyata wettunna iyaro Nabitta tuli narampengang sahabat e, ya, adalah di bulan-bulan Muharram. Ya, namun pelaksanaan hijrah sesungguhnya ya mani nakajadiang di akhir bulan Safar, nennia messui Nabitta pole Gua Sur nanti permulaan bulan Rabiul Awal. Nah, berdasarkan dengan keputusan tersebut, ya, pole ri allekke dapurenna Nabitta yang diusulkan, yang selalu disampaikan Nabi kepada sahabat pada bulan Muharram, maka okkoniro mala dasar sahabat e, Pangulutta Umar pada masa pemerintahannya menjadikan bulan Muharram sebagai bulan pertama dalam penanggalan Hijriah. Nah, inilah yang sampai kepada kita, ya, Muharram juga sebagai bulan yang sangat dihormati. Ya, sesuai ayat yang kai ribacangakki, rimakkedana Puang Allahu Ta'ala, "Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyara." Majeppu bilangang uleng ri sesena Puang Allahu Ta'ala isna asyara, 12 uleng. Minha arba'atun hurum. Dan di antara 12 bulan ini ada empat bulan-bulan yang dihormati. Ya. Hadisena Nabitta iyaro eppae uleng dihormati, makkedi Nabitta, "Salasatun mutawaliyatun." Ada tiga berturut-turut dan terpisah satu. Yang berturut-turut itu Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram, kemudian berdiri sendiri bulan Rajab. Magi yaseng uleng dihormati? Karena sepanjang perjalanannya di dalam bulan ini tidak pernah terjadi yang namanya peperangan. Ya, makkedani, ya, bulan yang dihormati, uleng-uleng harang. Magi na harang? Nasaba yaccangi, harangi hukumna wettuero mammusu tau. Ketika masuk empat bulan ini, maka langsung diadakan gencatan senjata, mappiso jolo. Ya, maderina patterui, narekko lalopi iye ulengnge, nappasi nasambungi ammusurenna. Nah, karena sangat menghormatinya bulan ini. Namun yang sampai kepada kita, seringkali orang salah paham. Ya. Bulan Muharram, makkeda tauwe uleng harang. Ya. Harangi naseng to mappogo. Padahal arti sesungguhnya haram di sini adalah haram dalam hal peperangan. Tenna makkeda harakki pigau amala madeceng. Ya. Mega tau narekko uleng Muharram, apalagi narekko nomporangi Muharram, ya, seringkali ada kebaikan yang ingin dilaksanakan, de najaji ripogau. Ya. Melo mappabotting, mita esso. Nah, kebetulan umpamanya, ya, hari Sabtu natuju, aja mali aro. Ya, macilakaki matu. Nomporangi Muharram. Anggapan orang sebagian seperti itu. Sehingga itunda yaro isapparang esso laing. Bahkan makkedai, ya, taro sisengngi labe iye uleng Muharram, labe siseng pinappa ipogau acara. Padahal de nakkoro akkattana. Haram pada saat itu yang dimaksudkan haram berperang. Narekko decemmo, silahkan lakukan. Menre bola baru. Nah, mitasi, esso Sattu bahaya. Nomporangi Muharram. Ya, macilakaki matu ko lalenna bolata ko yenreki. Akhirnya tidak jadi dilakukan. Nah, sekalinna melo memmana anakna natujuang esso Sattu, de to nakkeda aja jolo mujaji. Ya, apa nomporangi Muharram. Ya, aja jolo messu, Pak, nomporang Muharram. Nah, berarti, ya, hanya anggapan-anggapan sebagian orang yang seperti itu mengharamkan, padahal silahkan lakukan kebaikan-kebaikan yang banyak ri lalenna iye ulengnge. Ya, bahkan makkeda Nabitta, ri lalenna uleng Muharram, sesungguhnya amalan itu dilipatgandakan. Ya, ada riwayat yang mengatakan, ya, bahkan puasa-puasa Nabi itu diperbanyak di dalam bulan-bulan Muharram. Ya, egana puasa napogau Nabitta, ya, iyanaritu engkai ri lalenna iye ulengnge, uleng Muharram, nasaba amegangenna deceng napogau. Nah, kemudian kebalikan dari itu juga ketika orang melakukan kesalahan, pelanggaran, sesungguhnya luar biasa to balasanna pole ri sesena Puang Allahu Ta'ala narekko napegau'i ri lalenna iye ulengnge. Nah, maka demi untuk penguatannya, nah, narampei salah satu, ya, to panritata makkeda, ya, sesungguhnya di dalam bulan Muharram ini banyak sekali kebaikan yang terjadi, ya, terutama yang terkait dialami oleh, ya, diri pada diri nabi-nabinna Puang Allahu Ta'ala. Mega ladde kejadian terkait nabinna Puang Allahu Ta'ala kajajiangngi ri lalenna uleng Muharram. Ya. Yang pertama disebutkan, ternyata di dalam bulan Muharram itarimai toba'na pangulutta Nabi Adam. Ya. Pangulutta Nabi Adam ketika melakukan pelanggaran itu, ya, langsung dikeluarkan dari dalam surga. Bahkan, ya, dipisahkan, dibuang terpisah antara dirinya dengan istrinya. Ya. Pada sisappa iyaro. Ya. Sisappa. Akhirnya ada riwayat mengatakan 40 tahun nappa siruntuk ko Jabal Rahmah, ya, passejarae, ya, nauki makkeda, iyaro esso assiruntukenna pangulutta Nabi Adam sibawa benena Hawa itu terjadi pada bulan Muharram. Nah, berarti pada saat itu kita, ya, bisa mengambil pelajaran makkeda, oh, kanja'na ro uleng Muharram, ya, ipasiruntu'i neneta ri lalenna iyaro ulengnge. Ya. Tapi tomatoatta sipaimeng, ya, makkuro riolo. Ya, okko siro kapang mala guru. Ya. Makkeda pangulutta Nabi Adam, 40 taung nappa siruntu. Sehingga biasa tomatoatta narekko pura napabbotting anakna, maderri napoda makkeda, 40 pa tu essona nappa wedding siruntu tau. Ya, maderri napassala anakna. Nah, kade aja jolo'na musideppe, depa narapi 40 essona. Ya. Ko makkokko iya moparo kejadian manrasa anakta. Ya, manrasa anakta. Riolo magi maderri ifassarang 40 essona, pa depa nessu iyaro undang-undang ero. Ya. Rata-rata botting malolo tomatoatta. Ya. Belum mencukupi yang saat sekarang ini, 19 tahun. Ya. Jadi ifassara ke de, de. Ya. Depa kaparo menurutna naballega anak makkunrainna napabbottingni, jadi ifassara jolo 40 essona. Sehingga iyapa napasiruntui matu narekko 40 tonganni essona. Ku makkokko iyaro dipajokkai, esa massarang anakta. Parata-rata na ipabbotting sipoji maneng. Nah, to sipoji lo ifassara, apalagi tu 40 essona i manrasa. Jadi, ada hikmah yang bisa kita ambil pada saat itu. Jadi, inilah yang pertama terjadi pada diri Nabi, iyanaritu pangulutta Nabi Adam dipertemukan oleh Allah pada bulan Muharram di Jabal Rahmah. Kemudian ada riwayat selanjutnya mengatakan, salama'i, ya, Nabi Nuh massiwawang juga pada bulan Muharram. Nah, inilah yang terkenal, ya, ketika narapi 10 Muharram, kita adakan, ya, hari Asyura. Ya. Itu sebenarnya dari apa yang terjadi pada diri Nabi Nuh. Ya. Wettunna iyaro pura kabu lino. Nah, pada makkedani Nabi Nuh lao ri wawanna, "Yang ingin selamat silahkan naik di atas bahtera." Ya, pada menre'ni termasuk olokolo ya engkae mengkalinga iyaro dakwana Nabi Nuh. Nah, berlayar. Ya. Berlayar dalam beberapa waktu, ya. Kemudian pada saat itu, ya, nonnoni wae, ya. Narekko itimpai akurangnge, ternyata tempat yang ditempati berlabuh lopinna Nabi Nuh iyanaritu Bukit Al-Judi. Nah, ada namanya, di dalam Al-Quran ada namanya Al-Judi. Narekko itimpai petae, ternyata Al-Judi itu terletak di bekas negara Persia, Iran makkukku. Biasanya kondisi tanah ketika purai nakenna wae, yarega nonro wae, mapeca. Ya. Mapeca narekko pura nonro wae. Nah, wettunna nanaronno, tentu, ya, ko idi makkalejja engka tanata pura nakenna wae, nanonro wae, narekko ilejjai tentu mapeca. Nah, to batuatta mi pasikenna-kenna iyaro makkeda wettunna biasa ro Nabi Nuh mapeca tanae, maka kajadiangngi naseng ri uleng Muharram, 10 Muharram, makanjai naseng kapang narekko 10 Muharram to mebbu peca. Ya, to mebbu peca. Dikenallah dengan, ya, peca Asyura. Ya, wella pitung rupa. Ya, wella pitung rupa. Ya, karena memang riwayat mengatakan dalam pelayarannya itu Nabi Nuh sempat bertanya dengan para pengikutnya. Ya, orang panik langsung naik dalam kapal. Nah, degaga pikkiriki makkeda aga ro matu yanre ri lalenna iyaro kappalae. Tappa jokka bawang mi tau. Jaji makkutani Nabi Nuh, ya, iga tu engka anrena? Tapada passuni makkukku. Ya. Ya, pada napessuni. Ada yang membawa bekal biji-bijian, napessui, makkeda iya engkai, makkomi. Ya, ada yang membawa mungkin dari daun-daunan, makkeda iya makkomi kasi. Sehingga riwayat mengatakan terkumpul tujuh macam jenis makanan di situ. Ya. Pitu rupanna. Nah, jadi iyanaro sikapang nala dasar tomatoatta makkeda, ya, to mebbu bella pitung rupa. Meskipun, ya, dena pitung rupa, mega rupanna. Ya, tapi, ya, iyanaro terkenal bella pitung rupa. Nah, natambai, ya, sewedding mottama koro napatama maneng. Nah, tamani bere' bolonna, golla cella'na, ya, kayu manis, mega rupanna, santangi ni. Nah, nasitujuangi wettu duriang, taro tu duriang. Ya, itu batena ro tomatoatta ro pasikenna-kennai sehingga, ya, yalai sebagai aggurung, yang pelajaran sesungguhnya adalah terkait nabinna iyaro Puang Allahu Ta'ala salama'i ri lalenna uleng Muharram. Kemudian selanjutnya, ya, terjadi pada diri Nabi Musa, dalam bulan Muharram juga mengalami peristiwa besar, pole ri, salama'i pole ri Firaun. Kemudian Nabi Ibrahim juga selamat dari pembakaran Namrud. Nabi Yunus selamat dari mulut ikan paus. Sawi lasana Nabi Ayub juga dalam bulan Muharram. Dan tentu, ya, ada yang tadi di awal dikatakan, alekke dapurenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu memang sudah dirancang dalam bulan Muharram. Mudah-mudahan ini menjadi pelajaran ri seseta sesungguhnya. Ya, tuli tattamba tu sitongenna umuru'e. Ya, yattamaki si uleng Muharram, mari kita meningkatkan ibadah kita kepada Allah. Ya, nasaba perjalanan kita itu semakin mendekat manguju lao ri sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala. Kemudian tapakanjaki akidata, ya, bulan Muharram sesungguhnya adalah bulan yang dihormati. Haram yang dimaksudkan adalah haram dalam hal berperang. Tetapi narekko deceng mo maelo ripapole, insya Allah silahkan kerjakan. Maka sesungguhnya pahala yang disediakan itu luar biasa, napalleccu-leccungi Puang Allahu Ta'ala. Dengan begitu, insya Allah, tuli tattambani ibadata lao ri Puang Allahu Ta'ala, mannessa pamale'na pole ri sesena Puang Allahu Ta'ala, sehingga pada marioki pigau'i aga mencaji passurona Puang Allahu Ta'ala. Demikianlah yang sempat kami sampaikan pada kesempatan subuh ini. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allahu Ta'ala. Kita berdoa mudah-mudahan, insya Allah senantiasa dipanjangkan umur kita oleh Allah, iwarekki adisi-disingeng terkait dengan watakkaleta, madisi pigau deceng, dan tentu pada meloki ri lemongang dalleta ri Puang Allahu Ta'ala, siamaki ri lalenna keluargata, nennia napabarakkai kampotta. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.